Buskangni 10 April Salmario Mohanpur Bukastini lefunga rungno kholawo kaisa kotor lukukuthum panda angnani thangai tongo te ashalo bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadurni mangthongbo phiok jaknai aro thangai manjaknai tipramotha bodolno songsanai Bubagra Produt Bikram Kishore Maniko Deborma Haini bagai fashalo lefungani tipramotha bodolni tangbotang khotolo kokchap jakha ovnotiyei EM Runial Debormani Teidul Bungbai o kokchap thani chisni ADC Bilisni lukurokno tiyei manjakha abno kari lefunga block committee ni ojama Dipok Deborma TWF ni ojama Sagorika Deborma YTF ni ojama Prashanto Deborma akosongbo manjak baikha Fainai 10 April Salmariwo 10000 hai borok kuthum jaknai hini Shaka EM Runial Deborma Joyawai Naitongdi Nokbar News ni mangpliwo Kungurawa sini lefunga party official tipramotha party official singoro joto sodorde bisini adorok bai singoro tinio kungurawa meeting kaisa kladengya inke meeting ni main agenda inke haine 10 tariko sini lefunga high school ground no jolosoba kai kotor mangna thangbango odo bubagra bhai manja phaine tei singbo sini joto bujong nogorni joto adorok mili tinio kokchap laikya sini thanchani fan kungi singoro jolosoba kotor khlaine ni tei borok joto amchani no joto nukuni borok no singoro bhai gathering khaline tei sini thanchani fan kungi okay tai o program 10 tarik o bubagra ni jolosoba ni bisinti sini amchayo duita statue inauguration khainarne bubagra ni yakpi tai kaisa sate sate ge kokoma kaham khobor si ani MDC fund MDC CDF fund ni bisinti singje 15000 tarik nai sing purchase khemani adino sing bubagra ni yakpi koekjon bagdi chengri narne tai chengri narman yakulo tai ek sapta ba 2 sapta bisingo joto BCO thangi sing gathering kotor khai taisa BC wise kai sing ori naino sing joto nu kungono kunu nu kung kore yapri jesapan party khai tongku alga bodol khai tongku BJP party khai tongku BJP khai tu CPM khai tu kun party na sigia sing joto tiprasana sing ori naino kungono nogo sing bagani ni polikunai on meeting kuri khaisa kono tini media ni bising damono koine sini am chaini sino kujono wakino ni joto borokno joto bubagrna hamjanai borokno joto tipramotha party na hamjanai borokno tiprasana hamjanai borokno pona hamjanai no joto sino gathering no hai manja khaidi te bubagra ni message no joto no sakbai thang hai kana pagi ni omono koi